Wngwi borom gwnang hero Sopon Debbarmani nukhungo chwng tini ma phaimani karon wngkha, chwng ageno sai mankha je bongni nukhungo belai kheno crisis choli tongo. Hwnkhe o jora to festive season, o festive season no hai phano phai maliya, a jorao khe hai phano belai kheno bwkhao yuk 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 ma tongkha, bahai khe chalai tonglai khna, bahai khe ajilaina, tamo wngna, tamo sokna, abo uansukmang uansukmangno finally decision ma nakha je tini le thang phaisinai. Boro o borom gwnang Sopon Debbarmani nukhungo. Hwnkhe chwng tini bongni nukhungni borok rok bai haino hai tai kisa koklam salainani bagwi chwng o jagao ready tongo. Je borokni mokolni muktwi bai khai borom gwnang chini Sopon Debbarmani bwkhano chwng kwthar khailai mankha. Abo wngkha iko chini bwskango tongo Rumati. Khulumdi. Rumati Debbarma. Hwnkhe chwng belai kheno khatungo. Ao news khaikha hwnkhe ontoto pokhe aswk jora khai mankha hwnkhe chwng belai kheno tongthogo. Bo hwnkhe Rumati ni jotoni sai, jotoni kusuni yakorai karwk, nini bung tamo sing khamo? Lopnai. Lopnai Debbarma. Hwnkhe chwng saimano bo tabuk phano ma poriya kho hai da? Tabuk phano ma poriya kho na? Belai kheno khao jala nango, oborok khwnakha hwnkhe o umoro, bini umor rogo borok rok lekha pora khainani jora. Ahai phano o jorao borok lekha pora khairwi maya wng tongjao, borom gwnang chini Sopon Debbarma, bo belai kheno tabuk bo chakri o to join rwkha, ahai phano bini chakrini beton tabuk bo maya kho, processing choli tongo. Hwnkhe mannai, ahai phano man phano se a beton kuluknani moto kunu chance kwrwi, aboni bagwino social media ni bisingtwi chwng kwbangma chubachu rok bo sankha, khoroksa khoroksa rwi tongo, hwnkhe tini chwng je borok bishes khaiwi bini babuno request khaimani bisingtwi khai chakri join khainani bagwi bini babuni kha belai kheno kosom kha, aboni yagulo khakchangma manmani bisingtwi khaiwi bo tabuk chakri o join rwkha, hai phano salary wngya kho. Hwnkhe tabuk chwng Rumati Debbarmani khuktwi khwnanai, TMB channel ni anchor bo ma kap kha, aphuru chini bukhuk, chini maisa Rumati bo kap kha. Hwnkhe chwng tabuk bono swnglainai, chwng je kaplaimani yagulo nini babu je bwkha phirokha, chakri o thangnani bo muchungjak kha, abono a koktwmano khwnawi chini Rumati nwng bahai ma tongkha sagra sidi. Ang belai kheno kha tongthokha, ani ba office rogo thang hinwi bwkhao sarangkha ta. Hwnkhe puila nwng bahai khe saimankha ni je nini babu office o thangsinai? Ang khe YouTube o nukha, yongni channel o no nugwi olo khe saimankha ta, ani babu office rogo thangkha hinwi. Hwnkhe ang ani mwnaino call khai swngkha, ani ba thangkha hinmani, thangkha hin sakha, hwnkhe ang belai kha tongthokha ta, ang lukurokno hambai ma rikha ta. Hwnkhe tabuk kok wngkha hai, bini samung kahamni bagwi bo chakri kaisa manjajakmani. Jora kaisa tamo jani her pher phir phar wngbaiwi abo bo achuksa khao jala nangjakha, chakri thangliya. Hwnkhe tabukni o jorao chakri kaisa kaisa mannani belai kheno kothin bepar. Nini babuno nwng actually tamoni bagwi chakri o rohornani muchung sukgo, abo twi uansukmani do kisa sai khwnaridi. Chwng kwrwi chini nok rogo choliya, eko ani kukui song mang tham tongo kho ta ma poriya kho. Hwnkhe aboni bagwi ani bano chwng khe office rogo rohorna muchung ta bui hai khe chwng bo porna rok muchung mani. Bongno porna muchung ta nukhung rok chukya ba chini ba. He bui bai kisa sajak muchung mani ta chwng bo. Chini nok nukhung rok chukya hinkhe ba. Hwnkhe tabuk actually nwng je saimanmani nwng to kubun nukhungo hamjwk wngwi tongwi kha tabuk. Kalibari rok da wngkha? Wngya kho. Wngya kho, wngnai. Norok khobor mannai. Norok khobor maya phano ang le khobor mannai, ang kha khaio. Yes, kok kwrwi je mantwi khai chwng aphuru rogo bo je mantwi khai chubamung tonglainai, chubamung rwlainai. Hwnkhe tabuk kok wngkha nokni nukhung, mane nini babuni nukhungo tabuk khorok bwswk borok tong? Iri to ani ma tongo, ani babu, dui, ani nana, tin, ani kukui song, char, panch, soi, sat jona. Hwnkhe total o kwlwi bwsa bai khai, kwlwi bwsa bai khai sat jona tongo bong nukhungo. Hwnkhe Rumati to bo hamjwk thangkha. Hwnkhe obossoi Kalbari to wngya kho, tao phano wngsinai Kalbari, tai buspuru jani wngno chwng abo khobor manlainai. Hwnkhe borokni bagwi advance chwng hamari eba hiyali rwlaianw. Hwnkhe bini nukhung bo belai kaham no wngnani wngthung. Tamoni hwnmale khoroksa hero ni bwsajwk hwnkhe to hero no wngnani, hero ni nukhung no swnamnani chaitoknai chwng abo sai mano. Hwnkhe tamoni hwnmale sanani kok thangkha hwnkhe sikitoni poribar ni eba nukhung ni aming rok khai, aming rok se soro soriya mano hwnwi. Hwnkhe bini babu se aswk giyan gwnang, aswk maya gwnang, khairokma gwnang, jodi aswkno sahos gwnang wngwi tongkha hwnkhe bini bwsajwkni nukhungo bo abtwino wngnai, chwng obono bono ashirbad rwlainai. Hwnkhe tabuk kok wngkha rangchakni takhuksong bukhuksong, o nukhungo tabuk nini ma song, nini babu song, chwng to je saimanmani saimankha, nwng tamo saiman, lukurokno tamo sana muchung je nini babu song tabuk bahai khe choli tonglai? Kon babu song kam rogo to thalaiya, kisa misa haino waisa wuisu ma khai thalaio. Aro khe chai cholai ta, beton bo maya kho hwnkhe bono. Hwnkhe o jorao, o jorao kam bo khai malailiya wng tongkha, hwnkhe nini babu chakri kha hwnkhe bahai bahai khe lai lai tonglai khna, nwng tamo information tong nini thani? Iko ai niyong song aro rang rok solok san nalai puri wan rok hinwi khe cholai tongkha ta niyong song bo chuba o hwnkhe ang kukui kisa misa kam rogo thang hwnkhe ma kha hwnkhe bai thalai ta babu office o rohor ta. Nini kukui tabuk bo kamo thangko? Waisa wuisu thang kwrwi phuru hwnkhe. Oma, kubui da? Ta thangko? Hwnkhe tabuk tamo jani kam rok ma khai, abo to chwng tamo hwnwi sasinai, chwng Sumatini khuktwino khwnalainai, a Sumati je tamo kam rok khai. Hwnkhe bo bwswk hajira rok man chwng abo bo silaino. Hwnkhe nwng tabuk je nukhungo thanglaimani nini nwsai rok khai tamo khai? Bo hwnkhe to mestor kam khaio, supply ni. Oh. Motamuti songsar kaham no choli tongna bwla na? Hwnkhe kami boro se hinkha mo? Hridoy para. Hridoy. Mane Kokborok bai khe bwkha. Belai kheno kaham, bwkha para. Hwnkhe chwng saimankha bwkha para abo bo dokholokna kwlaikha? Oh, Ambassa rail station ganao. Hwnkhe tabuk nwng nini kukui songni, nini nahanojwk songni bagwi je ibang kaham kaham nugwi tongmani, a imang ba tabuk mukthang da wngno tamo sana muchung? Ang to bwkhao chongma mukthang no wngnai hin chongkha. Ang tongthoka ta. Acha. Hwnkhe nini nahanojwk Sumati bai norok je imang nuklaimani abo tai waisa sagra sidi. Chwng pori phoro ang kukui bai school thana, school no salai man ta. Ambai chwng bui hai kolok kotor wngna muchung, chakri rok nana muchung, chwng mama no mama hinwi chwng nogo phaikha olo. Chwng hwnkhe ang ma porliya, hwnkhe daphai bo phole ma porikha ang onek ani bwkha santi ma kha bo ta, bwkha kosto ta ang tongmani. Acha. Hwnkhe tabuk nini kukui Sumatini bagwi lekha porani bumtwi arrangement choli tongo hwnwi nwng saiman? Ang tabuk saimankha hostel rogo twlangnai hinwi khanakha. Ang belai kheno ang kha tongthokjakha, ang kukui tabuk teisa ma porinai hinwi bobo kha tongthokjakha bai, ang teisa ma porinai. Uyongni channel twi teisa chwngno phaina phaiya nai hinwi tini bo ang phone khai sakha, ang belai khe tongthokha. Tini sapai man bagwi ta. Abo bo tarikgo admission wngnai saide man? 22 tarik. 22nd October wngnai. Hwnkhe joto kisu thik thak tongma khe to a dino no wngnai. Hwnkhe kunu kunu watwi pamtwi ako thang phai maya wngkhai simi se abo tamo hwnwi postpone wngna kwlaio. Taini dinogo phano wngnai ta. Anyway, tabuk o festive season o jotono hayung sakani borokrok, Tripura hasteni lukurok, Bharat hakotorni borokrok je tamo hwnai o jorao tongthok chathok khai lailaikha hwnwi chwng saimankha. Kintu o je borom gwnang Swapan Debbarmani nukhungo aswk kheno crisis, chwng sasingo kisasa chikonsa talk show o khwnakha, chini borom gwnang Swapan Debbarmani khuktwi borok belai kheno crisis ni bisingtwi kheno laikha, emonki Kukui bwsano, o je cherai chikon sano, je tamo hwnai, doctor phunuknani suru se, amo tamo hwnai, kebono kisa ma sanmani kokbo chwng sai mankha. Hinkhe abono angbo khwnawi ang kisa chuba hoka, hinkhe tei bui chura chuba kha ang abo ang khobor najakya wng tongkha. Anyway, kok kwrwi, hinkhe a jorarok bwtwi khe muitu narwkjaknai joraya wngnai. Je jora borom gwnang Sopon Debbarma bini okni bwsa je Sumati Debbarmano logi twi thwikhai thwisitung, thangkhai thangtung, chwng jesa phano wngsitung hwnwi a je train no accident wngnani simi kati rwmani abo belai kheno kusung kusung romwino, o je kothomarok laibuma wngwi rangchakni okhor bai khe swijagwi tongnani wngthung. Chwng tabuk Rumati wngkha borom gwnang Sopon Debbarmani bwsajwk okra haino bwlwi na. Hwnkhe nini nukhungni, mane nwng to je jagao tongmani ageo a nukhungni hamkraini bagwi nini babuno haino hai nwng tamo tei koina muchung sa phidi. Ang bano teisa sa muchung ta, teisa kaham khai teisa duty rogo teisa agin hai thang tongmani bagwi. Emni to thangwi no tongo. Thangwi tongo. Teisa kaham khai thang tongmani tei ta. Sobe bon bo rang rok kwrwi wngjago hinkhe thanan bo lachijago gari bhara rok kwrwi hinwi. Ta wanadi ang tongo aphuru khe. Ta wanadi, emne abtwi khe call rok bo khali khailaikha chwng. Je manphuru phat chakhai chwng rohor lainani bo chaitokha. Anyway kok kwrwi chwng abtwi khe choli tongo. Tai tam sanai? Aro khe sama chwng ta ani kukuino teisa hostel o thang mana twi nai mana twi khai kaham kunung khai torwi logwi chakri mana twi amtwi khe koi ta. Okay. Hwnkhe takhuk chwng bukhuk chwng norokno teisa haino hai ma phunuknai bongni nok wngkha obo. Bongni nok je tabuk choliwi tongmani, tong tongmani obo wngkha bongni. Hwnkhe chini borom gwnang Sopon Debbarma, bobo nai tongwi ko tabuk. Hwnkhe chwng sachingo to kok lama aswk lai kheno. Hwnkhe anyway, chwng tabuk haino hai chini bukhuk Sumati Debbarmani khuktwi, Sumati Debbarmani khuktwi chwng khna lainai thaisa thaini kok. Thaisa thaini kok. Hwnkhe o jorao chwng chini bukhuk Sumati Debbarmano koinai chini bwskango phai sokphainani bagwi, bukhuk Sumati Debbarma phaidi, nini khuktwi duniyani bwsarok khnana muchungjak tongbai khna, khnana muchungjak tongbai khna nini khuktwi nwng tabuk bahai tong, hwnkhe nini nukhungrok bahai tong, lukurok belai kheno khnana muchungjak sugwino tongkha. Aboni bagwi phaidi chwng kisa obo beraina di. Hwnkhe chini logio bukhuk Sumati Debbarma phai sokphaikha, chwng tabuk bini khuktwibo khnalaino. Hwnkhe Sumati, nono ang to puilano obo se ma swngchinai, belai khe heart touching kaisa koktwma khnakha nini baini khuktwi, nwng tabukbo samungrok khai ma tongkho hwnwi abo se jortwi kubui. Khai tong. Tamo samung khai? Dalai rok khaio, ani bano office rogo rang hona bagwi dalai rok khai hor. Ma, tabukbo khai tongo na? Hwnkhe nini babu office o thangmani yagulo nwng koi bar rok kamo ma thangkha na? Thaka soi bar sat bar rok thangkha. Soi bar sat bar ma thangkha na? Hwnkhe nokni nukhung tabuk bahai khe choliwi tong? Kosto khaino choli tongo, kam rok khai chalai tan bano rang rok ho kam rok khai. Hwnkhe tabuk lukurok to nini babuni somporke agi je chuak chakrak, hisab sara, abotwi rok tamo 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 hus sara, gyan sara rok hwnwi kul bai khe nini babuno. Hwnkhe tabuk kintu anyway jesa phano wngthung, jesa phano sogra thung, abo tabuk nini babu tabuk office o thangkha. Office o thangmani yagulo, office o thangmani yagulo nwng je nini babuno office o thangkha hwnwi khwnabwi thangmani nugwi nini bwkhao tabuk bahai ma tong? Ani bwkhao tongthokha tabuk le. Bumri khe tongthokha? Ani baba office rogo thangkha hinkhe chwng teisa man sonman rok ma man hai wngkha ta. Oh, naidi. Tamo hwnai, self respect, English bai dignity bo hwno, atmo morjada. O je atmo morjada jinis bwswk jora tei kotor, naidi. Bini babu khoroksa office o thangma bai, Bini babu taisa kaham lamao phaima bai, bini nukhung hukungno jai khainani bagwi uansukma bai, bini bwsarok tabuk proud feel khaio. Obo kintu kisani kok ya. Hoda dophani samung tangnai borok mwnang Swapan Debbarma kubuino, kubuino khoroksa hero no. Ang le swkango bo sai paikha, bo hero no, bo already hero si. Chwng lukurok moji hero hindi hinya tongni, bo already hero. Hwnkhe a hero wngjak bo o train accident wngna naiphuru hwnkhe chwng abo nukha ta je bo soi soi hero. Ahai da norok le bahai hinbai. Hwnkhe tabuk nwng bo class jora se poriwi stop khai ma tongkha hwnkha mo? Six. Bo school? Radha Mohan Memorial School. Abo bo jaga o? O, bo Johornagar digi. Hwnkhe abo nwng class 5 pass wngwi tamo 6 o kamani ta na? Hwnkhe a certificate rok tongmani na bole? Tongo. Certificate. Hwnkhe aborok tlang thangna nangano, nwng ready khai tonbai di. Hwnkhe nini kagoj potro rok jotono ready khai tonbai di. Chwng chaitugwi tongo, ekdom khabai khubai chaitugwi tongo. Hwnkhe lukurokni hamari nini upor tongo je nwng khoroksa kiri twtwi phano, muchungya twtwi phano, aswk hajar hajar borokni langmano mwthangwi manmani. Obo nwng moji hamari ridi, moji bui ashirbad rwthung, riya tongthu, automatic ashirbad nini thani phai sok paijak, phai tongo. Hwnkhe abono TMB News and Entertainment Channel kahai Tripura hasteo teibo kwbangma news channel tong tongo, news channel tong tongo, borokbo borokni hamkraini bagwi phaidi kisa misa suri lainani, hwnkhe borokni hamkraini bagwi uansuknani o kok bitirokno narwknani wngthung TMB News and Entertainment Channel koinani muchungo. Hwnkhe tabuk nokni nukhungo je chamung nungmung je khai tongmani total to sat jona tongo na. Hwnkhe sat jonani bisingo main income khainai sabo wng tongkha tabuk ta? Tabuk ani ma bai ang khai. Nini ma bai nwng si wng tong sio na? Hwnkhe to bini mani khuktwi bo chwng ma khna lai sinai. Actually present family life bumutwi choli tong borok gwnang Swapan Debbarmani. Hwnkhe o jorao rangchakni takhuk song bukhuk song tai tamo le khainai, tai tamo le swnglainai, tai kainwi kaitham swngmung tong tongkho norokno. O je pujani jorao nini babu ri chum akorok to ri maliya, hwnkhe rangbo ri maliya, norok kisa beraina sanmani, hwnkhe a beraina suru norokno rohorjakliya, abo se jora tei kubui. Abo chwng rohor maliya, hwnkhe chwng thangliya ta. Thangliya na? Hwnkhe anyway kok kwrwi nwng aboni bagwi nini babuno jora jolikha? Joli. Nini babu nahala bwswk koinene khe achugwi tongkha. Oho. Jai hok, kok kwrwi. Koinene kintu uansukmani bwkha hwnkhe aswk jora twi kheno phan gwnang, aswk jora twi kheno sahos gwnang. Abo mwsa 100 ta phano paiglak abotwi kahai bini babuni bo sahos. Hwnkhe actually nwng thinango lekha pora khaiwi, lekha pora khaiwi tamo wngna muchung abo kisa sai khwnadi. Doctor wngna. Doctor. Hwnkhe to chwng jotono ma chaitok lainai. Bini bagwi ashirbad narwkna nangnai. Ashirbad rwna nangnai. Doctor wngna muchungo kintu. Doctor tamni bagwi wngna muchung? Doctor hinkhe ang ani life bo hamjago to doctor no. Tamni bagwi hamjak? Abo kaham khe rwkhaimani hinkhe ba. Acha, mane borok rokno direct babe je help khainani abo doctor ni bisingtwi khe wngo haino bwle na? Mane jorao tamo hwnai kebono asa kwrwi kha kunu rugi rok. Doctor ni sakao no abo yaphar rijago, norokno jesphano khaisidi. Hwnkhe abo twi kahai responsibility mana muchungjago chini tamo hwnai Sumati je tamo hwnai o jorao kwbangmano comment phaikha, khoroksa borok tam bujiwi bo dislike rwkha, ang kunu phano saimaliya. Hwnkhe nini uansukma da dislike, salaima da dislike, nwng abo thik khe indicate bo khainani chaitokliya, hai phano chwng chaitogwi tongo bortomano, mane present o, o borom gwnang Swapan Debbarmani nukhung bahai choliwi tong, abono norokni thanio chwng tubui phainani chaitogo. Hwnkhe nini nukhungo nini se kusu tei khorok bwswk tong? Tei tinjon tongo. Tei khoroktham tongo na? Hwnkhe je nini uklogo je tongmani borok khe pora poribai? Poriya kho masa phano. Masa phano poriya kho. Mane nini yakarwi karwi bo poriya kho, bobo poriya kho, Tei masa bo poriya khu. Mane jotoni se kusu je tongmani abo to poriya khu no wngnai. Hwnkhe hai phano tabuk kok wngkha hai je chwng chaitogwi tongo, bahai khaiman, hwnkhe abo chaitokmani bisingtwi khaiwi bwswk doti khaiwi tai masano bo twlangwi thangmano chwng abo bo khub bwkha bwkha rwino chaitogwi tongo. Anyway, kok kwrwi tini TMB channel nong nukhungo phaikha, mai kolni chalaina hwnwi mamwi rok songlai tonglaio. Nwng bahai ma tongkha sagradi? Tongthokha. Okay, hwnkhe nong nogo tini mai chalainani bagwi sabo sabo manjagwi tong da sala? Ani bai tongo, ani kumui tongo, tai ani yong song duijon tongo. Tai? Tai yong kotorno. Tai? Tai ani masong tongo. Tai? Tai ani nana song tongo, ani nana song. Anyway, kok kwrwi. Hwnkhe chwng khwnalaikha Sumati ni khuktwi bo thinango doctor wngna muchungjago. Bongni nukhung tabuk o Sumati bai bini ama ajiwi guriwi je manmani khai income manma bai bongni nukhung choliwi tongo. Hwnkhe o jorao chwng bini bumano bo kisa kok swngnani nangsugwi thangkha. Hwnkhe tabuk bini bumano chwng kisa swnglainani chaitoknai. Boni swkang chini dakotor, chini borom gwnang Sopon Debbarmani yago no koinai, nini logini no kisa ready khai tornani bagwi. Boni swkang chwng tai khoroksa boni nukhungni belai khe important part bini nanu, bini nanuni khuktwi bo chwng khwnalainai. Hwnkhe Sumati no koinai, o nini abono nini nanuni thani berwi ridi. Hwnkhe chwng abo twi kheno boni nukhung actually tabuk bahai khe choli tong. Boni yagulo tai khoroksa je bini bahanojwk tongmani, bini bahanojwk tongmani, bini bahanojwkni khuktwi bo chwng khwnalaino, bo thinango tamo wngna muchung, tabuk phano bo lekha pora ma khaijaya kho, chwng abo saimankha. Hwnkhe phaidi, chini logi o tongo, tabuk haino hai kho, mo hwnkhe chini borom gwnang Sopon Debbarmani bini bwkrajwk. Hwnkhe tabuk nono khulumkha, hwnkhe tabuk kok wngkha hai se bahai tong yong? Tabuk bo jotono borok to chakiri o thakha je wngkha. Hwnkhe ani bwsarok, ani sukrok, kisa misa ko kam tanglai tabuk aji borokno somai khlai gari bhara horo, somai khlai chalai nukhungo mairum rok tulai chao. Somai kaya khlai ko tabuk dogan rogo manwi rok kisa misa baki rok nalai chalai tongo hai ta. Abtwi mangthok na tabuk khai. Hwnkhe tabukni ekdom main income khainai hwnkhe nini nwsajwk, that is, borom gwnang Sopon Debbarmani bihik bai Sumati hwnmani abo bwswk jora twi kubui income khainai ta. Abo twi no. Borok bo masa somai khlai dalai kam rogo thango. Hai ta na? Somai khlai bolong rogo thangwi mui kwthwng kholai phalai hai rok kam maya phuru khe thango ta bolong. Bolongni mwkhwtwng tamo tamo man? Ko muya rok. No ready tong do. Khlai obo lephang rok, danduri rok hai khe kholwi tulai ta. O aboni phalai. Lephang? Muya. Muya. Gandrui. Gandrui. Tai? Tai to tabuk mui kwthwng rok ma thokya ba, mung tham rok somai khlai, o dalan rok habwi khangrai rok romwi tulaio, o hai ta. O khail rogo. Abo khai chana ta nogo. Abo bwswk chal aro ma jaga? Chalo. Chalo na? Bugda gana rogo sogwi o. Lama. Hwnkhe tabuk je nini nwsamari je chakri o taisa thangpikha, abono khwnaui, abono nugui nini bwkhao bahai ma tongkha? Ani bwkha tao jotono no khulumwi ang hambai ma saharo. Ani chamiri tao office o thangmani ang jekhlai bwkha tongthokha. Hwnkhe bui bai bo joto lukurok bai man sorman bo kisa rijak kha. Ang bai jotono hambai ma saharo ta. O hai ani bwkha. Hwnkhe tabuk kok wngkha, nwng khai o nukhungo tamo tamo rok ma khaisa tabuk? Ang bo ko borok haba thaklai cherai rok ma nai o ani suk kusu rok no. Hwnkhe nogo, nok murugo, o hai tong ta. Nini bumung khai tamo wngkha mo? Tarapati. Tarapati Debbarma na? Umor bwswk rok wngkha na yong? Ani to 45 hai rok wngkha ta boyos. 45 hai? Acha. Hwnkhe na tebo thangkha na? Thangala 45 no. 45? Adaro bo aswk ode wngkha ya, adar le tongo ani. Acha, acha. Ang pok mansi. Hingke, hingke tabuk je nini, tamo hwnai nini nwchamari office o thango. Office o thango hwnwi khwnawi to duniyani bwsabo jotono tongthokjak baikha. Actually, nini je nwchamari nokni nukhungno kasari tlangnani bagwi chakri thangna nangmani bwswk jora tei nangkugo hwnwi nwng uansuk? Ang khalai ko tabuk borok chakri thangkha ba. Beton rok makhai joya nongwi beton rok to mannai to. Phainai mas rok phan mannai, waisa waisa to mannai. Mannai. Hwnkhe borok kaham khai tongwi borok nok nukhung rok naithok khlai twi tangwi cherai rokno twi pora suna rok khlai khe ani tei bwkha tongthogo hamjago ta. Aboni bagwino nangsugo bo chakri thangnani na. Hwnkhe anyway takhuk song bukhuk song naidi khoroksa bwchamari. Khoroksa bwchamari bo bwswk jora twi bwchamarino hamjak, obo chwng nukha kintu. Jora kaisa o chwng interview khai thangbaikha bono no o yong bwrwino, hwnkhe bo aphuru bini bwchamarino kintu jolijakya. Chwng ebreno thanda khai mane tamo bumtwi bwchamarino bo chakri thangini jora jolijak, tamo naro naslejak, aborok thik khai ekregwi swngnani chaitokha. Hwnkhe kintu bini bwchamarino bo hamjago. Hwnkhe tamoni a kok wngkha hamjakma bai se je kunu deramano somadhan ma khainai. Ahai da, hwnkhe nwng soijo khai tongmani kamo kwlai khna ble na. Nwng kunu dino nini nwchamarino office rogo thangyani bagwi kunu kudo kutukha? Kutukya. Mane mwtairokno suri tongjata na? Ang suri mang tong ta. Jati wngthung. Isorno suri tong ta. Tei waisa kha kiphilwi de. Office rogo borok bo thano, Isor bisingtwi. Isor sajwk sajla phan bisingtwi phano borokno posa khai tei waisa Isor borok office rogo thanani ongthok hinwi rok suri utang. Kukubui nangkha Isorno belai hambai ma rikha. Acha, belai kheno, sajwk sajlano jekhle hambai ma rikha. Hwnkhe chwng phaiyani swkang nini nwchamari aboni bwkhao poriborton phaimani nwng nuda nukjak? Borok khai uko ha, obo habu hamjakha, o hai phaimani, sak phaimani, office o join ma rimani bo borok bo bwkha tongthok hai sao ano. Tei waisa office o join mankha hinwi hamjakha borok bo. Acha, acha. Na, hai se na obostha. Hwnkhe, anyway, kok kwrwi tabuk office o thangkha bini bwchamari. Tabuk nukhung kaham khe cholinani kok. Hwnkhe cholinani kok sono cholithung chwng abo jotono nainai. Hwnkhe kunu kunu jorao nukhung rogo hamya chaya abo twirok to bebakno wngnaino. Ahai phano soijo dorjo khai ma tonglainai. Abono ta na yong hai da. Hwnkhe tabuk judi nini nahamjwk bai, ang mani nini nwsajwk bai, nini nusuk sumati. Nini nusuk sumati to tabuk o 22 tarikgo hwnkhe no bo porina thangsinai. Hwnkhe aboni pore khe nwng nukhungo nini nwchamari bo ayango office o thangkha hwnkhe samung tangnai rok khe sabo wng tongsinai sa? Kotok ta haino chwng tabuk a nang sajwk ang hairok khlai haino tuk tak ma chalok lai sinai ta. Hai ta na? Anyway, kok kwrwi, chwng tini ang jottoni sai ekdom no khakchango tini bini bwkrajwk borok gwnang Sopon Debbarmani bwkrajwkni kokno khwnawi. Tamoni hwnmale bo bongni bini bwchamari bai bini bwsajwkni nukhungno aswk khai kaham khai tisanani bagwi chaitok narwgo, obo chwng kubui kubuino obo kaisa phunukmari wngwi mano. Hwnkhe ao kunu bwchamarirok, kunu bini bwchamarini nukhungrok hamya wngthung, abo kebo phano naiya je kahamno wngthung abono naio. Kintu khoroksa khoroksa tongmano bwchamarino bwchamari hinwi sinina muchungjakya, hwnkhe tei bahamjwkno bahamjwk hinwi sinina muchungjakya, bui hinwi sinina muchung thanino kwbangma pherlaimung phai thango, swngcharo deramung phai thango. Hwnkhe abo jeno ekbar terekha hwnkhe tei jura chaya hinwi kaisa rwchapmung tongmani kahai. abotwi rok wngwi thangma bo chwng nugo. Aboni bagwino thaisa thaisa kok sanani swkang chwng 100 bar uansugwi kok sanani nangthai hwnwino chwng khoroksa tai khoroksa bai obotwi khe halok narwgwi tongnani nango. Tabuk swk jora chwng bai kok, chini kok lamno khwnai tongo 126 jona rangchakni takhuk song bukhuk song okra chakra jotono. O channel kintu ekdom pura bura burichwk okra cherai bebak naio o channel no. Miya kaisa jaga program o thangmani, a jaga bo sao, "O phona, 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 TMB channel ni o phona, phona, phaidi, aswk phaidi, kok salai kheno ahai wngnai." Ei, sibai rok rwlai tei kul kwrwi wngo hai ta. Hwnkhe, anyway, tabuk je nokni nogo je chawi nwngwi je tongnai rok kwrwi da. Hwnkhe aboni bisingo kebo hamya chaya tabuk to tong? Tabuk le hamya chaya le kwrwi. Kwrwi na? Jotono kaham no tongbaio na? Kaham no. Anyway, obo twi no tongnani wngthung chwng bini nukhungo tai khoroksa tongo bini bwsajwk, bini bumung tamo sing khamo? Bini bumung? Moriam. Moriam. Moriam Debbarmani khuktwi bo chwng khwnalaino, chwng khwnakha, bo tabukbo ma porijaya kho. Hwnkhe belai kheno kha khammani kok, bahai khe tamo khailaiman, TMB channel saichung chaitokma bai bo wng glak. Anyway, to phano chesta khainai, tamo khaiman. Hwnkhe abo Moriam no koinai, nwng bini obo o clip nini a jaga nahadi, chwng ready wngnani bagwi. Hwnkhe rangchakni takhuk song bukhuk song chwng obono koinani muchungo. Hwnkhe nini bagwi ang, ani bagwi nwng, bini bagwi bo, abo jotono chubachu, sudu rang bai simiya, sudu rang bai simiya, chwng bono kaham kok samani bisingtwi khai, kaham buddhi rwmani bisingtwi khai, bono je chubai mano, obo bo proof khaio. Obono proof khai rwkha bini bwkrajwk, je bwkrajwk tamo se wngkhamo Tarapoti. Borom gwnangjwk Tarapoti Debbarma wngkha, borom gwnang Sopon Debbarmani bwkrajwk tongmani. Ekdom thanda, aswk khai mane gyan gwnang. Tamo hwnwi sanai, o nukhungo tumung borok bo soi soi uansukmung twiwi nukhungni hamkraini kok bitino kholwi tongya hwnkhe, o nukhung buphurjani buma perwi uri twi uri langbai khamo, abo chwng kolpona no khai maya. Ahe da, hwnkhe abo wngwino kaisa kaisa nukhungo jodi kok hamya chaya halok jodi terejak wngwi thangkha hwnkhe, a nukhung belai kheno danger o kwlai thango. O kokno no sanani naio, hwnkhe tabuk chini logi tongo chini maisa no ma hinsinai, borok ano jotono yong hinbaio, hwnkhe angbo yong si hino nangsinai. Anyway, nini bumung tamo wngkhamo? Moriam Debbarma. Moriam Debbarma. Hwnkhe tabuk nongni nukhung bahai khe choli tongo hwnwi nwng sana muchung? Ani tutuk tatak choli tonglai ta. Tutuk tatak. Mane tuk tak khai choli tonglai ta na. Hwnkhe nong nokni main mamui songnai sabo? Ani ma. Nini ma da? Nwng khai tamo khai? Ang ko bolong rogo thangwi muya rok phaio ta. O, phalna bagwi da, chana bagwi da? Nogo chanani bagwi. Chana bagwi na. Hwnkhe nong nokni maituk muituk sabo ho? Ani bai suma rok, ani bai suma tei ho ta. Tai nwng khe hu husa? Ho bai suma. Okay. Hwnkhe je nini bai Sumati bai nini ama je ajiwi tao guriwi chai ma tongo. O kokno khwnawi, o scene no nugwi nwng bahai ma tong? Belai dukhu nango, ani ma sumbo kam rogo thangwi ani bagno office o rang chalogwi tongo. Hwnkhe nokni o jagani simi norok je twi nwngnani bagwi khokmani bwswk rok chal? Onek chalo amo. O chalo na? Yong song ayang digi khogo ta. Hwnkhe o train lama par da wngwi thangna nang? Acha. Hwnkhe norok dino koi phati rok mai chai manlai? Chwng khe emne waisa se phungo waisa chakhe waisa sarigo chao. Phungo waisa chakha hwnkhe waisa sarigo chao na? Hwnkhe naisiri takhuk song bukhuk song bini babu chakri to mankha hai phano beton maya kho. Beton man phano se abo kuluk mung si tonglak. Tamoni hwnle nukhungo belai kheno borok rok tongo tai lekha pora khainai rok bo tongnai tabuk to. Hwnkhe lekha pora khainani thangteno je mantwi khai jodi luku chubamung chubaya hwnkhe obo to obo bo haino hai failure wngnani bagwi chance chwng nukjak sugwi tongo. Hwnkhe amo bagwino jotoni hamari, jotoni chubachu nangsukguno hwnwi tabuk phano sanani muchungo. Hwnkhe tabuk tamo hwnai nini babu je office o thangmani je nugwi kamini borok rok tamo rok salai? Kaham no salaikha. Tamo rok salaikha? Thangwi kaham khe khaiwi chakri rok khaiwi bwsa bwtwi no mane mwkhang sung rinani bagwi ani babu bo tabuk naikha borok bo. Hwnkhe nini babu chakri thangya wng tongphuru kamini borok rok tamo rok salaikha? Mane ko. Mane tamo hwnai, obo twi rok chaya, abo twi rok salai ta na. Anyway, kok kwrwi. Hwnkhe ang je nong oro phainani nwng bo dino sai mankha? O dino saiman first day call khai phuru. Oh, acha. Hwnkhe nini kukui bwsano nwng tamo tamo ma khai bini bagwi? Ni kun le ma khaya. Hwnkhe? Ma bam ta. Acha. Kukui no ma nayo ta. Hwnkhe nwng tabuk sak jora phano ma pori jaya kho. Oboni bagwi nini khao tamo uansukmung rok phai? Ang saijang saijang uansugwi naikhe ekdom bwkha dukhu nango, tamo khe ang cherai phangchini simi lekha ma poriya. Acha, nini bai Suma bai nini bai Rumati je school o porina thangphuru, nwng khe tangwi thangliya? Aphuru ani baba song twlangliya ano. Khuluk ya wngwi da? Hwnkhe tei tamo salainai? Saka hwnkhe to kwbangmano kok phaio, kuluk ya hwnmani abo bo kisani kok ya. Anyway, chwng bahai tamo khaiman, chwng obo chesta khai nainai, nini bagwi bo chwng chesta khainai, je mantwi khai chesta khainai, hwnkhe to phano khao dukho ta nangdi, je tongmani tong tongradi, tabuk abo to nini bai to thangranai, already bo gap wngwi tongkha, hwnkhe chwng chaitogwi naino tamo khaiman, bujikha? Hwnkhe tabuk norok nogo tamo tamo mwkhwtwng rok chalai bisi? Muya rok chalaio, muya rok phailaiwi, tai ko bolong mwkhwtwng mikhon chok rok kholai chalai cha. Oh. Hwnkhe phalna bagwi boda norok ma khollai? Phalna bagwi ma kholo. Oh, sabo phalwi cha? Ani nana phalwi. Bor jaga phalwi? O chini dogan gana. Oh, aro phalwi ta na? Hwnkhe muya KG rogo bwswk rok phal? KG ya. 20 taka khe phalo motha, 20 taka. Motha o. Phaijak da, age khukjak da naki asta? Khukjak. Khukjak. 30 taka rok khe phalo. Hwnkhe tai tamo khainai, obo tamo hwnai, Rumatini yakarwi kare hwnkhe Sumati. Sumatini yakarwi kare hwnkhe no Mariam. O Mariam tabuk, bo tabuk tamo hwnai, lekha pora ma khaijaya wng tongkho. Bini bagwi tamo khainai, chaitogwino tongo, chaitogwino thanai, tamo khaiman nainai. Hwnkhe norok jotono kisa buddhi rwbai gradi, bini bagwi tamo khaiman. Sumati tabuk class 5 o, class 5 o bo pass wngmani se 3 bosor kahai, 3 bosor kahai gap wng thangkha. Hwnkhe 3 bosor wngna hwnkhe tabuk level o tubuna hwnkhe umor bai tabuk class 8 rogo se bono admission khaina nangsinai. Emni to English medium background abo kuno problem kwrwi, hwnkhe bo English medium o no thangwi porinai ba. Anyway, tabuk thinang belai kheno kaham kheno bwsai phainani wngthung, chwng obono ma chai tolainai, phaidi pal pal khai borokno hamari rwnani bagwi koinai. Hwnkhe tabuk chwng Mariamni yagulo bini ama bai kisa kok salainai, hwnkhe Mariamni bini amano koinai, kisa phai sokphainani bagwi, hwnkhe norok khna khna, chini Mariam je borom gwnang, tamo hwnai Sopon Debbarmani bini bwsajwk Mariam Debbarma, bini umor tabuk mojomano wngwi tongkha, phiya bo tabuk bo lekha pora ma khaijaya, bini bai okra o lekha pora o tai kam kwrwi thangwino bo nukhung khai thangnani bagwi nini chaitokmung bo chwng nukha. Hwnkhe tabukni o jorao tai tamo khainai rangchakni takhuk tong bukhuk song, hwnkhe luku chubachu nangwino tongkho, actually nangwino tongkho. Hwnkhe kunu kunu educational institution rok jodi borokni bagwi kisa chaitokmung narwkha hwnkhe bahai wng lukurok norok tamo uansuk bai obono twi kisa norok suggestion khainani bagwi koimung narwknai. Hwnkhe kom se kom 12 bosor da wngkhana Mariamni? Mariamni umor 12 bosor da wngkhana? 13 wng tongkha Mariamni na? Hwnkhe agini jora hwnkhe kaijak borjaknani abotwi kahai jora se wngwi thangkha. Tobo phano kok kwrwi, bo tabuk taisa bumuti khe bono lekha porao dawi mannai, chwng abono twiwi bo kisa norok suggestion khaidi, bongni bagwi, bini bagwi bumuti special kaisa bebosta wngkha hwnkhe norok chajak, norokni heli o jorao belai kheno nangsugo. Hwnkhe clip da rohorkha? Hwnkhe phaidi o jaga tei bwsari. Hwnkhe o jagao chwng tabuk iko naidi, chini logio tongo borom gwnangjwk, borom gwnang Sopon Debbarmani bini logisong, takhuksong bukhuksong. Hwnkhe chwng nukha, obo wngkha bongni nok, chwng tei waisa haino hai norokno ma phunugo, o nogono borok tonglaijao, o nogono borok tonglaijao, ri chwmrok aswk kwrwi, o masing jorao, masing jorani chubachuni bagwi lukurokno ang le obo se koi, norok je mantwi khai borokno chubachu khaibai bini bagwi. Tei to jephru phano chaitogwi no tongo, je mantwi khaiwi bongni logi tongnani bagwi, tei bongni logi simi ya, tei kubun borokrokni logi bo chwng tongnani chaitogo, yang tisa naisikdi. Hwnkhe tamo hwnai, baswi, nono swngnani muchungma khai, nwng srai srai sadi, nongni nukhung tabuk bahai choliwi tong? Chwng to tabuk bo agini haino kho kosto khum dada. Beton rok bo maya kho, bo to office o thang phano je wngwi phano bini beton rok bo habya kho, maya khorang kotor khai sana nangnai do. Hai hinwi sao beton rok maya kho hinwi sao kho, hai tamo wngya aswk beton lekha? Abo to chwng bo ang bo sai maya, tamo wngwi beton no bini baso lerkha. Bo to sao kagoj o joma ribaikha hinwi sao ayang bini director office rogo. A se a jagani se yang teisa hoya khorok hinwi sapaio chwngno. Oh, hai ta na. Ani beton kisa lerano bwskang masa se manani hinwi sao. Hwnkhe je maya sao kagin haino samung rok tanglai chalai ma tongo. Acha, norok tamo tamo samung tang, chwng to Sumati ni khuktwi khwnakha, to phano nwng sari kisa. Chwng uko dalai kamrok mankha, dalai kamrok thango. Je manmani? Je manmani. Nini umor tabuk bwswk wngkha? Ani to tabuk wngkha na 33, 34 rok wngkha na. Koita o ongkhorwi thangwi norok koita o nogo sokpai? Chwng uko phungni 6:30 rok thakai sairi uko. Abo kunu kamni samaya kwlai overtime rok hinwi ma tango, 7ta 8ta rok baji thango. Samaya khe dakti sokpaio. Hajira ba. Hwnkhe bui paiya hwnkhe paisuri kwlang thani hwnkhe overtime rok tangwi rok ma phaio ta, dalai kamni kam ba. Buini aro sat dalai rok ma rw ta nokni. Abo hai. Lai ma tongo. Hwnkhe tabuk most important kok wngkha, chwng nini khuktwi khwnanani muchungkha hwnkhe. Chwng kisa kisa to sai mankha, sai mankha je nongni nukhungo judi hamya chaya wngkha hwnkhe tabuk belai kheno norok jwngjalo kwlaio haino bwlwi na. Hwnkhe ang, norok ano call khai samani yagulo no ang sai mankha je norok ekdom pura puri jwngjalo no tabuk pho tong tong tongo. Tamoni hwnmale beton rok bo aswk maya kho ba, masi maya kho. Hwnkhe tabuk beton maya kho sani swkang norok je choli tongo hwnwi samani, Sumati bo saka, hwnkhe Mariam saka, hwnkhe nini ama je bobo saka, chwng sachingo borom gwnang Sopon Debbarma bai kisa kok salai thani bobo saka bahai khe choliwi tong. Hwnkhe o jorao o je gap time o lainani bagwi lukurokni thani o no tamo kaisa kobokmung narwkna muchung tabuk? Lukurok thani khe ani kobokmung khai chubachu rok kisa ma khlai chawan hinwi ang ma kobokna muchungo lukurok thani. Borok chubachu rok kisa rikhai borokno bari dhonnobad ma riwan hinwi ma hino lukurok thani ang. Ani koimung rok lamtwi rok ta. O para rogo bo chwng buini dogan rogo mas kabar hin rok baki rok chai ma tongkha, bo sal phaikhe chwng baki rok sanjago. Norok beton rok maya khore baki rok riphaidi hinwi rok hinjago. Hwnkhe amtwi rok hinjakha o lachio. Amtwi rok chwngno sao ta baki rok khobor hwnkhe chwng maya hwnkhe borok o ma dogan malik wngnai rok bisas rok chajakya na. Chwng maya khe saman rok mankha na no mani rok se maya na hin rok sao haino. Tei chwng khai kubui kubui hwnkhe o bono hino norok thik moto office rogo de thangba beton rok tangwi maya. Office ni kahini rok to joto borok thaya rok ba bahai sinai, borok to thangwi tongo, chwng horwi tongo, kosto mosto kam rok tangwi. Hwnkhe para ni borok rok solo gari rok hinwi chwngno chubakha kisa misa chini para ni borok rok bo. Ani takhuk bukhuk rok kalaio. Borok bo somoyo chwng kwrwi phuru borok aro sani khe 150 tega rok khai horo bara rok khanglai rok. Haikhe wngkha mas kaisa kunu mote choli laikha ta chwng kosto khlai. Eko ei mas ni khlai kunu si jugal rok khlai maya chwng kam rok si maya wngwi tongkha tabuk. Sanani thangkha hwnkhe kaisa kaisa nukhungo borok khoroksa khoroksani, Tiprasarok to norok jotono saimano phungo bwchakhaino mai, diporo mai, sarigo mai. Kintu chwng Mariam da wngkha Sumatini khuktwi khwnakha hwnkhe borok wngkha tabuk bongni nukhungo phungo waisa mai chakha hwnkhe tei sarigo waisa chao, abotwi khe borok chamung nwngmung khai tongjago. Takhuksong bukhuksong kubuino kaisa tamjani kahaino ma tongo, kebo kebo, kebo kebo gwnangrok hwnkhe borokni chamani no hojom khaina bagwi se borok khai lama lama himlaiwi kolomtwi gama gama. Kintu kwrwisarok je machaya manwngya wngwi tongnai, borok hwnkhe mai kolsa bukhugo danani bagwi se kolomtwi liter liter khoros ma khaio. Chwng aborokbo nugwi tongo. Hwnkhe o jorao phaidi kha gwnang takhukrok bukhukrok. Tai kisani bagwi chakiri thangya thangri rwlaikha. Hwnkhe beton mayakho obo to manphinai. Mayakho swkang jorao, tabuk o jorao kisa tai borok somoisao kwlai tongkho. Hwnkhe tabuk to masing phai tongkha. Ri chumni to problem nangnaino. O jorao ri chumrok phano, jesa phano kisa rang puisa chamung nwngmung phano borokno chubai mankha khe belai kheno kaham wngnai. TMB News and Entertainment Channel obono kobokna muchungo. Hwnkhe actually nongni nukhungo dino ta, dino koi kg mairum nang? Chini dino ko 7 kg hai nang dada. Dino 7 kg? Dino. Mane phatik thamsa nai khe ta, phatik nai hwnkhe ta aswk nai. Chwng phatik nai mang bisi chajago. Ruji rok khalai maya ba, kamai rok khai maya ni, kulai yani salo phatik nai rok chao. Di borok rok khub chamani kom chwng. Cherai rok le tong na man maisa? O ko mai kwchang rok tong ha, borok no chalai tongo. Kisa misa je tongmani tongkhai ba chakha, kwrwi khe chaliya ta na. Acha. Hwnkhe tini haino hai TMB channel nong nogo phai sok paijak, khao bahai ma tongkha sagra sidi. Jekha khao phutis ma nang ta handa da ta min san. Aso hambai ri siri baya hai wng suka. Da aso kosto lama kwchangma khai phai. Tao chwng ro kok sana dong da logi di tongmani. Jekha se hambai ma ri suka ang hai. Phainai phainai hino dara, phai maya ba somoi rok maya, tini khe phainai phainai jekhai se ang hamjak suka dara no hambai ma ri suka. Okay, anyway, tabuk kok wngkha, norok bai emon. Dara chwngno hostel rogo bo chini cherai ni aswk salai kosto khai ri man rok. Bwswk se hambai ma ri kha dara no. Kaisa jaga o khe kepli thangkha, tai kaisa jaga o se kwcha sio hai ta. Kintu aborok bo kisa chubai tongo do. Abo tobo jehano jaga phano school to mankha bile kaisa. Hai ta. Anyway, kok kwrwi rangchakni takhuksong bukhuksong, chwng khwnalaikha borom gwnang Sopon Debbarmani bini logisongni khuktwi bongni nukhungo tabuk bahai choliwi tong. Hwnkhe norok nukkhana bongni o je nok guriwi je rubber buphang tongmani kintu obo bongni ya. Haiya da? Obo bongni ya. Hwnkhe tabuk kebo khe hinmano, ba, bongni rubber buphang tongo, ako tongo, borok income thik se kaham khe khai tongna. Othocho buino chubachu rok san tongo, tamorok tamorok hwnwi phano hinmano. Kintu real kok wngkha, o borok jotono borok rent rijak haiya da? Rent da na phalsuk da rwbaikha? Phalsuk ya dara. Rent se na? Hwnkhe obo bwswk kwpal hamyani kok. Norok o rubber bwswk bwswk khai rent rijak? Wngkha 50,000 khai. 50,000? Phalsuk ya na bole? Hwnkhe jaga khai nongni mangno tongbaio? Jaga khai se. Hwnkhe tabuk 50,000 ri mankha khe norok o rubber manbaikha na? Acha, anyway, kok kwrwi. Koita rubber buphang tong? Emne to 120 ta hai wng dara. 120 ta? 120 ta ni koita blab rok mano? Eko satta soita rok mano. Dino? Kaham khe rakhai? Oro rubber rok kaham khe de phai? Phaio. Phaio na? Acha, tumung chini borom gwnang Sopon Debbarma abo tam hwnai, tam hwnai judi rang rok wngwi akui judi obono suruka hwnkhe sabo raraisa? Wngkha chwngno rai mankha. Nwng rana de rwng? To swrwngnai ta. Swrwngwi rok ranai. Acha, chini para o bui rabai nai tongo, bwrwi bwsa rok borok thani rok swrwngwi manani. Acha. Hwnkhe nini swngchar no, nini songsar no nwng bahai bahai khe imang nuk kisa sawi khwna rwdi. Chini swngchar no imang to. Mane o rubber judi nokni wngkha hwnkhe, mane norok tabuk o rubber ni bwtwi no norok no bebohar khai mankha hwnkhe songsar kaham khe cholo choli no? Choli nai? Bahai khe sanai abo? Abo to kok. Dino satta, dino satta belep wng hwnkhe koi kg wngna kwlai? 100 liter khai satta hwnkhe busuk, kaisa busuk kwlai rang khai. 400 gram. 400 gram kaya. 400 gram kaya. Anyway, jesa khe phano dino 400 taka income wngnai. 400 taka. O rubber ni extra income wngnai ta. Hwnkhe abono, takhuk song bukhuk song, o rubber je borok rent rijak tabuk. Hwnkhe rent abo oboswk mas ni bisingo ma surungnai, oboswk bosor ni bisingo ma surungnai, abtwi kunu kok da tong? Suruk khe suruk man chwng ta o rang rok puisa rok kwrwi bai ma suruk yang ta. Jephuru surung mano, surung mano. Oh, hai se na. Ani ye kok kwrwi. Hwnkhe lukurok ashirbad khaidi, borokni rubber rok, borok ahansi a rubber man phano, beton man phano, chakri ni beton man phano, borokni nukhungo haino crisis no wngwi tongnai. Anyway, jodi norokni hamari mankha hwnkhe bongni rubber bo borok taisa rai mannai, hwnkhe o jaga to bongni no nijoso, hwnkhe rubber buphangni health to chwng kaham no nugo, hwnkhe kha khaio, tumung kisa bongni yago rang phaikha hwnkhe borok abotwi kheno bwskango agugwi thang manano. Hwnkhe tei tamle sanai takhuk song bukhuk song, chwng paithago tinini o paithago, tei tamo sanai takhuk song bukhuk song, borokni bagwi norokni jottoni hamari nangsugo tai chubamung nangsugo. Tumungno muchungkha hwnkhe borokno ang tini o jaga tong tongkho tabukbo 8974868093 Sumati phainai 22nd October o hostel o thangchinai. Aboni bagwi tumung kebo chubamung chubai mankha hwnkhe gari bhara rokbo nangnai kho, ri chum paina nangnai kho, aborok hwnkhe khata kolom to nangnai no, aboni bagwi kisa chubai mankha hwnkhe norok chubadi, tei waisa saphiro 8974868093, obo Google Pay number, TMB News and Entertainment Channel ni, obo phone calling number bo, obo WhatsApp number bo, obo PhonePe number bo. Jotono no hambai, khulumbai kha.